Hej, hej. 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 Kacper. Się na mnie patrzy teraz. Patrz się na mnie, hej. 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 To jest tata. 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 Hej. Nie zasypiaj. Hej. Hej. Hej, hej, hej. Tu jestem. Kacper. Co ty robisz? Kacper. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. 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 O, jak mi dasze, nie? Ojej. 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 Kacper. Ojej. Ojej. Uśmiechnij się ładnie. Ostatni raz. Kacper. Kacper. Tu jestem. Jak on walczy ze sobą. Kacper. Ojej. Ojej.